Turaga ka sa neimami iVakabula. Emeni Jisu. Da sere ni tacake, 162 ni sere. Au na seretaki Jisu, ni sa dau loloma ga, ka sa mate e vukuqu, meu sa bula mai na ca. Seretaki Jisu tiko, voli au e nona dra, rawa meu sa bula kina, ni sa boko na noqu ca. Laga tiko na sere oqo, da dabe tiko ga e ra. Vinaka saka vakalevu na sere. Se bera saka ga ni kacivaki na itukutuku saka ni tuirara, ka dokai saka vei au na mataka nikua meu veikidavaki ena vuku ni domo ni Kalou, ni lesilesi, ni vunau saka ena nodatou lotu na mataka vinaka nikua. Ni sa tiko saka na gone turaga na italatala qase, na iliuliu saka ni wasewase o Suva, nomuni vanua saka e Cakaunitabua, na gone turaga na Tui Bua. Ena vukudratou saka na qase, vukudratou saka na veitacini talatala, na vukudratou saka na ivavakoso, ka dokai saka vei au na mataka vinaka nikua meu kidavaki kemuni saka. Na bula vinaka ena marau. Da veikidavaki saka tiko ga ena yaca ni noda Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinaka vakalevu, dina ni sega ni macawa rawarawa vei kemuni na macawa saka oqo. Tu saka na veiosooso, veikacivi saka kina ena vuku ni nomuni itavi ni veiqaravi ena loma saka ni nodatou wasewase, loma ni tabacakacaka, na nodatou loma saka ni valenilotu. Ia mo ni tiko saka, mo ni mai domo ni Kalou saka na mataka vinaka nikua. Keimami sa veikidavaki saka vei kemuni veivavakoso na mataka vinaka oqo. Keimami sa laveta ga na vakavinavinaka vua na noda Kalou bula, na nomuni bula ni veimaroroi voli, veikaroni, veitaqomaki voli vei kemuni na matavuvale. Ka keimami na masulaka tu ka vakanuinui tu vua na noda Kalou me na maroroi ka serauni kemuni tu ga na noda Kalou ena nona kaukauwa, na nona qaqa, ena vuku ni itavi veikacivi saka kina na Kalou ki na nomuni bula. Ni mai tiko saka na mataka vinaka nikua. Dua saka tiko na vosa veikidavaki kemuni. Veikidavaki saka tiko veivavakoso na mataka oqo, sa vaka saka toka ya na kena levu. Sa tiko saka na gone turaga na qase ni vakatawa, veiliutaki saka tiko na mataka vinaka nikua. Sa gusu saka tale ga ni vavakoso na veikidavaki saka vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu, veiqaravi levu, veiqaravi saka tiko kina na nodatou loma saka ni valenilotu. Saka ga ni loma ni valenilotu, vuku tale ga ni veitavi ni kacivi kina loma ni tabacakacaka, loma ni wasewase. Vakavinavinaka vakalevu ni bulabula vinaka, rawa ni tiko, ni sega saka tu ni dau vakasuka ena vuku ni veikacivi. Kena vakaukauwataki tiko ga, kena kacivaki tiko ka qaravi tiko na lotu i Karisito. Keimami vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou na nomuni bula matavuvale. Sa tale tu ga na vakanuinui ni na veikaroni, veitaqomaki, veisotavi tiko na Kalou ki na nomuni bula, nomuni itavi ena lotu, ena cakacaka ni kacivi saka kina. Ni mai tiko na mataka oqo, me dua saka tiko na vosa veikidavaki vei kemuni, sa vaka saka toka ya na kena levu. Ni sa tiko saka na lewe ni vavakoso, dou tiko saka na turaga na veitacini talatala, ni tiko saka na mataka oqo, ni tiko na dikonesi. Sa veikidavaki saka tiko vei keda na mataka vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu na daru ni cabe saka mai vakalevulevu meda mai qarava na noda lotu ena ka 19 ni siga ni vula o Julai. Da mai tiko kina vakalevulevu na mataka oqo. Sa veikidavaki saka tiko ena valenilotu na vukudra saka ni talatala qase, na qase ni vakatawa, na vukudra saka ni teveli ni veiqaravi ni tuirara, sa veikidavaki vei keda na mataka vinaka nikua. Sa veikidavaki tale ga vua na veiliutaki ni matanitu ni tiko saka na mataka nikua na lewe ni noda vavakoso. Tiko na turaga na speaker, tiko saka na turaga na minisita saka ni vuli, na vuli ni vola tudei saka ni valenivolavola ni Prime Minister. Veikidavaki saka tiko vei keda na mataka vinaka nikua. Ni tiko na veitacini qase, na veitacini tuirara, na lewe ni vavakoso, ni tiko na lewe ni matasere, ni tiko na nodatou soqosoqo ni marama, matawilivola Siga Tabu, sa veikidavaki vei keda na mataka vinaka nikua. Na bula vinaka kei na marau. Me cava tiko dua na itavi, na kena veiqaravi, da rawa ni mai tiko, da mai solevu vua na Kalou, da laveta na vakavinavinaka ka da mai cabora vou tale na noda bula ena vuku ni dua tale macawa vou sa tu e matada. Ni mai tiko me dua tiko na vosa ni veikidavaki vei keda, sa vaka saka tu ya na kena levu. Au sa bau kidavaka tale ga e rua saka na veiwatini e rau tiko saka na mataka oqo. To the couple that came all the way from Australia, who have decided to join us in our church gathering this morning. We welcome you on behalf of the Superintendent of the Suva Division, on behalf of the church, the congregation. I welcome you to Centenary Church this morning. Thank you for choosing Centenary to be a place of worship this morning. Although the service is conducted entirely in the iTaukei language, but it's our hope and prayer that the Almighty, in His own mighty ways, will translate His words into your hearts in His own ways. With these few words, I welcome you. Your short stay, may you enjoy your short stay in Fiji, and safe trip back home. Au sa veikidavaki vei kemuni na lewe ni vavakoso ni sema tiko mai ena live stream ni nodatou valenilotu, se vei kemuni na dau sema tu mai, keimami sa veikidavaki tu ena valenilotu na mataka oqo. Bula vinaka na marau, na se i Viti, na se i vuravura ni sema tu mai kina. Vakabula saka tiko yani na Centenary, ka vakavinavinaka saka tu yani na nomuni dau sega ni guce na tokona tiko mai na valenilotu ni sema tu mai vakayalo. Keimami sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Ni mai tiko na noda ivavakoso, me dua saka tiko na vosa veikidavaki vei keda, sa vaka saka toka yani na kena levu. Na veika so ga e kacivaki, na tukutuku saka ni tuirara, na noda lotu saka na yakavi. Eda na sega ni lotu na nodatou valenilotu, ena cegu saka tiko. Ia eda na lotu tiko, noda veivakalotutaki tiko ni wasewase o Suva. Eda na lotu tiko vakaiwasewase. Nodatou wasewase levu o Suva, eda na lotu tiko ena Sukuna Park. Tekivu sara tiko ga na yakavi nikua, ka datou veiqaravi tiko na tabacakacaka o Suva. Na tekivu tiko na lotu ena 3 na kaloko ena yakavi. Yakavi sara ga oqo. Sa veisureti saka tiko yani na valenilotu, na vukudra saka na turaga na talatala qase. Veisureti saka tiko vei keda ni vavakoso, da yaco yani valelevu, da lai tiko na noda veivakalotutaki vakaiwasewase. Na lotu masumasu ena macawa ga mai oqo, na mataka saka ni Vakarauwai, eda na qarava saka tiko kina na noda prayer breakfast ni valenilotu. Ena 6 saka na kaloko na mataka lailai. Ia na Siga Tabu, sa ni akisi mudu na 7. Na lotu ena Siga Tabu mai oqo, ena 10 na mataka, ena qaravi keda saka tiko kina na italatala Lote Raboila. Ena 5 na kaloko na yakavi, sa Nei Mari Cakuroi. Na sasamaki, senikau kei na talivunau sa nomudou saka tiko na wasewase naba 6. Na lesilesi ni vunau, na macawa ka tu mai kei na veivalenilotu ena loma ni nodatou tabacakacaka kei na itikotiko ni veivakarautaki. Tabu vaiwai, sa Nei Jonathan Tuiloma. Sevesi, sa Nei Meli Balai Drokadroka. Koronivuli veivakarautaki, na vuli nasi kei na vuli vuniwai, sa Nei Dikonesi Merea Bitu. Tikotiko ni vakarautaki me juvenile, sa Nei Viliame Dalutuicama. Ena Bokobuka, sa nodra na qase naba 2, Seviti Vakatekau. Na sota ni veisoqosoqo ena cegu tiko ena vuku ni noda porokaramu ni veivakalotutaki ni wasewase, ka da na lotu tiko kina veiyakavi ena Sukuna Park. Sa vica saka tiko na veivakananumi. Sa i koya saka ga na noda veivakalotutaki ni wasewase ena yakavi saka nikua, 3 na kaloko, ka datou na veiqaravi na tabacakacaka o Suva. Na cau ni tiga vei kemuni na iwasewase, qase na tuirara, sa veivakananumi saka yani ena kena rawa ni biu yani Monikau, se bera saka ni cava na lotu e Sukuna Park ena yakavi oqo. Sa kerei saka vei kemuni na matasere ni wasewase, ke rawa ni na sota yani Sukuna Park ena 2 na kaloko, ni vakarautaki kemuni se bera tekivu saka na lotu ena 3. O ni sa kerei tale ga na cauravou lewe ni mataveitokani, da rawa ni sota toka mai valenilotu ena 2, se dou lai veiwaraki toka mai Sukuna Park ena vuku ga ni tuvani dabedabe, ka ni na rawa ni qai veivakarorogo toka yani vua na turaga levu veivuke ni tabacakacaka Jonathan Tuiloma. Karua saka ga na noda prayer breakfast. Kevaka ni sega tiko beka ni kila na cava na inaki ni noda prayer breakfast na lewe ni vavakoso, oqo saka me baleta na noda property ni valenilotu. Tiko saka mai Brewster Street e dua na noda property, dua na noda project saka oqo, na kumuni lavo saka oqo me veivuke, me kena qaravi saka tiko na noda property ni valenilotu mai na Brewster Street. Qaravi tiko na Vakarauwai sara ga mai oqo, na ka25 ni siga, ena 6 na kaloko na mataka lailai. Qaravi toka ga oqori na Epworth Hall. Na volitaki ni tikite sa wase tu na veiwasewase, ia sa veisureti tu. Kevaka se bera toro dua nomu tikite, ni galala, ni via tiko na prayer breakfast oqo, ni gole mai ena mataka ni ni Vakarauwai mai oqo ena Apostle, ka rawa ni qai mai sauma ga kina meda mai vakayagataka vata na sasaga oqo ena kena sagai na vakaiyautaki tiko na noda project mai Brewster. Sa kerei kemudou tale ga na mataveitokani na kena set up, me dou mai veivuke vua na marama vunivola, na kena tuvani na idabedabe, vakarautaki ga na hall ena vuku ni prayer breakfast ena mataka ni Vakarauwai. Dou na sota tiko mai na yakavi ni Vakaraubuka. Na vakavinaka sara ga vua na wasewase naba 5, kena qaravi na sasamaki, tuvani ni senikau rairai vinaka, kei na kena qaravi na talevunau. Ka vaka kina vei keda na ivavakoso, qase naba 1 ki na 7, kena qaravi rawa na noda reguregu ni vavakoso, siga Vukelulu sa oti, vua dua na noda vavakoso Solo Taui. Ni mai tiko, mai kacivaki saka tiko na cakacaka ni tuirara ena vuku ni veiqaravi sa tu saka e matada, sa vakasaka tu ya na kena levu. Da sa qarava saka na Kalou na masu, sa masu saka mada. Kemuni saka na Kalou levu, Kalou kaukaua, na Kalou qaqa, sa mai kacivaki rawa saka na itukutuku saka ni veiqaravi ena vuku ni itavi sa tu e matai keimami. Keimami sa cabora vei kemuni me bula na liga ni veiqaravi, ni solia na Kalou levu na yalo, na kena vinaka, kena maqosa. Sega tale dua na ka me keimami raica, keimami raica tiko ga kauveilatai, keimami raici kemuni tiko ga Jisu, taukei ni bula. Keimami masu, sega tale dua na yaca, yaca i Jisu na Tui, na Turaga, sa yaco me neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Da vakavinavinaka vakalevu ena veiqaravi vakatuirara ena mataka nikua. Sa kidavaki kece tiko kina, ra kidavaki tiko na turaga talatala qase. Da vakavinavinaka vua na Kalou, solia tiko na bula vinaka. Ra meda cabe kece mai na mataka vinaka edaidai. Keimami rokova ka doka na vosa ni veikidavaki sa mai tau tiko baleti keda kece sara ena mataka vinaka edaidai. Sa nomuni gauna na isolisoli. Dua na ka sa vakarautaki, kerea mo ni tu cake. Tu cake ragone. Na vakalevu na sere ragone, a kerea meda sa masulaki na noda isolisoli, meda sa masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou. Na qaqa ni sere kei na tiki ni Vola Tabu era sa cavuta. Nomuni isolisoli ena mataka vinaka nikua. Na vakalevu na Kalou na nomuni sa dau kaci tiko ga ki na neimami bula. Ko ni kila vinaka na yaca i keimami. Na vakalevu na Kalou na veidraki duidui keimami dau lako curuma. Era lako curuma na isolisoli. Na vakalevu nomuni na kacivi ira tiko ga. Kaciva tiko na yacadra na Kalou. Era vulica mera dau rogoca na kaci oqori. Dau rerevaki kemuni. Na veivakatulewa eso era cavu kalawa kina na veisiga. Nodra vakasama, na lomadra, na yalodra, keimami cabora vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Na vakalevu na liga ni veisusu mai vale. Keimami cabora tale ga vei kemuni. Da dau rogoca tiko na domomuni. Ra dau vulici tiko na Kalou na dau ni veisusu, ra dau rerevaki kemuni tale ga me ra susugi nomuni isolisoli kei na isususu o ni gadreva, o ni vinakata na Kalou. Na vakalevu ni veivakadeitaki ena sere keimami rogoca, vaka kina nomuni vosa tabu era sa wilika rawa ena mataka vinaka edaidai. Cabori tale na macawa vou ni vuli sa koto e matadra me ra veiqaravi kina, na dau vakaukauwataki ira, ni vakadeitaki ira tiko na Kalou ena vukumuni Jisu Karisito, neimami Turaga ka sa neimami iVakabula. Emeni. Na vosa ni Kalou me vakadewataki vei keda ena mataka vinaka edaidai sa koto mai na Veiyalayalati Vou. Veiyalayalati Vou, vola i Paula vei ira na kai Roma, wase 14, tekivu ga na imatai ni tikina ka yacova ni sa wili oti na tikina e 9. Veiyalayalati Vou, vola i Paula vei ira na kai Roma, wase 14, tekivu ga mai na imatai ka yacova ni sa wili oti na tikina e 9. Kevaka sa kune, au kerea meu vakarogotaka yani. O koya sa malumalumu na nona vakabauta, dou kauta vei kemudou. Ia me kakua ga me sa lewai tiko na veika e dau veiletitaki. E dua sa doudou me kania loa na ka kece ga, ia ko koya sa malumalumu sa dau kania na rourou ga. Me kakua ni beci koya sa sega ni kana ko koya sa kana, ia me kakua ni lewai koya sa kana ko koya sa sega ni kana, ni sa vinakati koya na Kalou. O cei ko iko mo lewa na tamata ni turaga tani? Ena tu ko koya se bale vua na nona turaga. Io, ena tudei ga ni sa rawarawa vua na Kalou me vakataudeitaki koya. E dua sa doka e dua na siga, ka segai na ikadua, ka dua tani sa doka na siga kece ga. Me dui lewa deivaka na tamata yadua ena lomana. O koya sa nanuma na siga, sa ka ga vua na Turaga na nona nanuma. Ia ko koya sa kana, sa ka ga vua na Turaga na nona kana, ni sa vakavinavinaka ko koya vua na Kalou. Ia ko koya sa sega ni kana, sa ka tale ga vua na Turaga na nona sega ni kana, a sa vakavinavinaka ko koya vua na Kalou. Ni sa sega e dua vei keda sa bula ena vukuna ga, se dua sa mate ena vukuna ga. Io, kevaka eda sa bula, eda sa bula ena vuku ni Turaga. Se da mate, eda sa mate ena vuku ni Turaga. O koya oqo eda sa nona kina na Turaga, se da bula, se da mate. O koya oqo sa mate kina na Karisito, ka sa bula tale, me nodra Turaga era sa mate, kei ira era sa bula. Ceguva vakalougatataka na Kalou na nona vosa eda sa rogoca rawa ena mataka vinaka edaidai. Dua na sere sa vakarautaki, kerea meda tucake vata, laga na sere se na Same sa vakarautaka tiko na tinada ena mataka vinaka nikua. Vua na Kalou ena masu, sa masu saka mada. Keimami donumaka na gauna me keimami soli ka kina vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Na vakalevu na nodratou bula na Turaga eratou sa tu ena nomuni serau tabu me kumuni na iyau me cakacakataki kina na nomuni lotu savasava. Na vakalevu na Kalou na vosa vakalougatataka, vukea tale tiko ga na neimami bula. Keimami solia taucoko sara na veika kece sara e tu vei keimami vei kemuni na Kalou, ka wili kina na bula ko ni taukena. Na vakalevu na mataka vinaka edaidai, ni na yavavala tiko ga na lomamuni na Yalo Tabu, na veivakauqeti tiko na veika keimami solia rawa ki na nomuni lotu savasava. Ena vukumuni Jisu Karisito neimami Turaga ka sa neimami iVakabula. Emeni. Da vakavinavinaka saka vakalevu ena vuku ni noda matasere, ena kena vakacaucautaki saka tiko na noda Kalou. Na ka e kilai kina na lotu Wesele, sa i koya na lagasere. Methodism is born with music. Ia e tu tale ga na sere e kilai kina na lotu Wesele, e vakacaucautaki kina na Kalou ena veigauna me yacova mai edaidai. Da vakanamata saka tiko ena solevu ni Bose o Viti. Sa nuitaki na noda lagalaga sere eda na vakaitavi kina ena veivakalotutaki, ni da na solia kina na lomada kei na yaloda kei na noda dina taucoko. Na gauna oqo me yacova yani na noda vakanamata tiko ena Bose o Viti, me da vakacaucautaka tiko na Kalou, na valenilotu na Centenary, na iwasewase o Suva, na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, me da vakacaucautaka tiko na Kalou ena noda lagasere tiko vua ena veigauna kecekece ga. Da qarava saka na Kalou ena masu. Ni liutaki keimami na Kalou ena neimami wasea tiko na nomuni vosa ena Siga Tabu, ka vakananumi kina o ira na luvei keimami era tiko ena valeniveivesu. Me neimami tiko na Kalou na ivotavota sa vakarautaki mai vei kemuni, Jisu na iVakabula. Sa sega e dua vei keda sa bula ena vukuna ga, se dua sa mate ena vukuna ga. Kevaka eda sa bula, eda sa bula vua na Turaga. Kevaka eda sa mate, eda sa mate vua na Turaga. O koya gona, se da bula se da mate, eda sa nona ga na Turaga. E dua na italatala e a tarogi ira na ivavakoso oqo, na italanoa dina. Era veikilai vakavinaka o talatala vata kei ira na ivavakoso. Gauna ni lotu vaqo qai tarogi ira. Laveliga mada, o koya e kila ena rawata na bula tawamudu. A sega ni dua e laveliga. O ia sa vinaka. Karua ni taro oqo. Laveliga mada, o koya e kila ena sega ni rawata na bula tawamudu. E rai tu o talatala, sega tale ni dua tale ga e laveta na ligana. Sa mai kuretaka yani na uluna. Sa dua na ka levu oqo. Niu tarogi kemuni, o koya e kila ni rawata na bula tawamudu, e sega ni dua e laveta na ligana. Ia niu tarogi kemuni tale, o koya e kila na sega ni rawata na bula tawamudu, sega tale ga ni dua e laveta na ligana. Ia kevaka o ni sega ni laveta na ligamuni, o ni qai tu i vei? Sa suka mai na lotu, kabi sara mai vua e dua na, me vaka ni veiwekani vinaka o koya vata kei ira na ivavakoso, kabi sara mai e dua na nona itokani. Tukuna sara mai o nona itokani, noqu italatala, o keimami waraka tiko ga mo ni laveta na ligamuni. Ke o ni sa laveta rawa na ligamuni, keimami tale ga, keimami na qai laveta na liga i keimami. Sa sega e dua vei keda sa bula ena vukuna ga, se dua sa mate ena vukuna ga. Kevaka eda sa bula, eda sa bula vua na Turaga. Kevaka eda sa mate, eda sa mate vua na Turaga. O koya gona, se da bula, se da mate, eda sa nona ga na Turaga. Na na ivakatautauvata, au rawa ni vakatautauvatataka kina na bula nei Jisu, na tu cake tale mai na mate, e rawa ni vakatautauvatataki kei na cagi. Na cagi e tu i veivanua taucoko ga na cagi. E yawa nomu isulu, e voleka cake vei iko na cagi. I ra, i cake, i yasamu taucoko na cagi. Gauna o cegu cake kina, kauta vata kei iko na cagi. Ena gauna o biliga mai kina na cagi ca, na cagi tale ga e ciqoma i tuba. Vanua taucoko sara e tu kina na cagi. E vaya o Jisu ena kaukauwa ni tu cake tale mai na mate. Ena veiyasa ni nomu bula taucoko sara e tu kina o Jisu, i cake, i ra, mawi, matau, i liu, i muri. Ena yasa ni nomu bula taucoko e tu kina o Jisu. A tiko ena veiyasana kece ga, e kila na ka kece ga. Na nona kaukauwa tale ga e ulabaleta na kaukauwa kece ga. Rawa ni kena vosa vinaka beka e dau vagataki tiko, vagataka tale ga na iVola Tabu, a sa curuma na ka kece ga, a vakasinaita na ka kece ga. Ya na ka rau duidui kina vata na cagi. Na cagi ni tara ga na ka kaukauwa, e tavutu na cagi. Sega ni lako sara. Io, o Jisu e curuma na ka kece ga, e vakasinaita na ka kece ga. E tiko ena veiyasana kece ga. E kila na ka kece ga. Ya na ka e duatani kina o Jisu. O Jisu ni sa lako yani, kemuni saka na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e curuma na nomu bula. E sega ni curuma ga na noda bula. E vakasinaita tale ga na noda bula. E vuabale na noda bula. Ya na ka e dodonu meda vakaemenitaka. Na ka meda vakaaleluiataka. Nanuma tiko, o na laveliga o rawata na bula tawamudu, se o na laveliga ni o sega ni rawata na bula tawamudu, mo kila o Jisu e besetaka sara mo mate. O Jisu e catacata sara mo rusa, mo lako ena eli. Sega ni vinakata o Jisu ya. Na nona mai bula, na nona mai mate o Jisu Karisito, na nona lauvako ena kauveilatai. Tukuna vaqo na noda vakabauta, a sa mate, a sa bulu, a sa lako sobu ki. Sega ni macala na cagi e tu mai Yetesi se sega. A sa tu cake tale mai na mate. Ena vukumu kei na vukuqu, me daru rawata na bula tawamudu. Vakadeitaka nomu vakabauta. Kevaka o na tarogi, o rawata na bula tawamudu se o na sega ni rawata na bula tawamudu, vakadeitaka, baleta o Jisu e sega ni vinakata mo rusa. O Jisu e sega ni vinakata na mate. Sa sega ni dua vei keda sa bula ena vukuna ga, se mate ena vukuna ga. Kevaka eda sa bula, eda sa bula ena vuku i Jisu. Kevaka eda sa mate, eda sa mate ena vuku i Jisu. O koya gona se da bula, se da mate, eda sa nona ga na Turaga. E rua saka na noda ulutaga nikua, e koto ga ena imatai ni tikina na noda lesoni. Meda veimaroroi. Meda veimaroroi. O koya sa malumalumu na nona vakabauta, dou kauta vei kemudou, ka me kakua ga me sa lewai tiko ena veika e dau veiletitaki. Dou veimaroroi, o ira era sa malumalumu nodra vakabauta, dou kauta vei kemudou. Dou maroroi ira. Dou lomani ira. Me vaka na loloma levu nei Jisu Karisito, e mate, e tu cake tale kina mai na mate, me daru rawata na bula tawamudu. Ke sa o koya na loloma levu ni Kalou ena Siga Tabu ni valeniveivesu edaidai, meda veimaroroi, meda lomani ira. na tamata kecekece ga. E rua na ulutaga e kauta toka mai ke na apositolo. Na ka e dau veiletitaki. Dua na kakana, kei na ikarua na siga. Kevaka o na vakamuria na tikina e 3, tikina e 2, lako sobu me yacova na tikina e 6. Na veiletitaki ni kakana. So na ka oqo era vakatavulitaka na lotu taumada. Ia e mamada tiko na kakana. Sega soti sara ni ka me da vakabibitaka na kakana. Ka bibi ga me da kila tiko na uto ni kosipeli. Na noda ciqomi Jisu Karisito. Dua na ivakavuvuli sa lako tiko mai oqo na ka eda taura, e? Tukuni kevaka eda gunu yaqona vakasivia, eda na sega ni rawata na bula tawamudu. Ia au via vakadeitaka vei keda edaidai, sega ni ka me da veidusi kina. Sa sega ni dua vei keda sa bula ena vukuna ga, se mate ena vukuna ga. Kevaka eda sa bula, eda sa bula vua na Turaga. Kevaka eda sa mate, eda sa mate vua na Turaga. O liuliu ni vakatawa dabe toka mai ya, o koya sa dede, sega tu ni gunu yaqona. Io, kevaka eda sa bula, eda sa bula vua na Turaga. E dui lewai koya sara ga. Dui lewai koya. Ia, me da veimaroroi. Gauna oqo vaka e sa viavia kosipeli tiko mai na drugs, na yaqona, na HIV. E sega. Na yaqona, na drugs, na HIV, kei na veika eso e vakabibitaka o vuravura edaidai, e kena solution, e kena iwali, na kena isoqoni, na mate, na tucake tale ni nodaru iVakabula me daru rawata kina na bula tawamudu. Au sa nuitaka ni da na sega ni veidusi. Eda veimaroroi. Ka e bibi tiko ena Siga Tabu ni valeniveivesu edaidai, na noda kauti ira vei keda o ira e malumalumu na nodra vakabauta. Na lotu vaKarisito e Viti, e vuravura edaidai, e dodonu me da veimaroroi. Da maroroi ira o ira era malumalumu ena vakabauta. Na ikarua ni vakasama e dusia toka i ke na iapositolo, sa i koya na siga. So era vakabibitaka e dua na siga. Qo kedatou sa biliga cake na yavu ni vakavulewa me maroroi me siga ni lotu na Siga Tabu. Tou biliga cake ga ina submission. Siga tarava sa lako mai na volavola. Sa cala na lotu Wesele, sa davo cala tu mai na ivola oqo. Ya na submission, sega ni veivolavolai. Io, na noda lesoni ko e tukuna, lewa ga na siga o lotu kina. O lotu ga ena siga Moniti, se Tusiti, se Vukelulu, se Vakarauwai, se Siga Tabu, se o lotu ina veisiga taucoko. Ia sa sega ni dua vei keda sa bula ena vukuna ga, se mate ena vukuna ga. Kevaka eda sa bula, eda sa bula ena vuku i Jisu. Kevaka eda sa mate, eda sa mate ena vuku i Jisu. Se da bula, se da mate, o Jisu sa curuma na ka kece ga, sa vakasinaita na ka kece ga, ni sega ni vinakata o Jisu me dua vei keda me rusa, me da rawata taucoko ga na bula tawamudu. Vei kemuni saka na luveda, o ni tiko i valeniveivesu edaidai, o Jisu e sega ni vinakata e dua me rusa. Vei keda na tamata vakabauta eda tiko e Viti edaidai, sa noda itovo, noda itavi. E kacivi keda na Kalou meda veimaroroi vei ira era sa malumalumu na nodra vakabauta. Baleta o Jisu, na vanua era sa lakova ena titobu ni dredre kei na bula era sa lako yani kina, o Jisu sa lesu mai kina ena veivueti kei na veivakabulai. Sa ka bibi vei keda meda veimaroroi ena ilakolako oqo. Meu tinia saka ga na tikina e 9 ena noda lesoni ena mataka edaidai. E tukuna na iVola Tabu, o koya oqo sa mate kina na Karisito, ka sa bula tale me nodra Turaga era sa mate kei ira era sa bula. Jisu Karisito na noda Kalou ni bula, Jisu Karisito tale ga na noda Kalou ni mate. Da tara ena yasa ruarua ni bula ena kena rabailevu kei na kena titobu. O Jisu e kauta kina na bula. E kauta ina mate, ena bula vesuki, ena bula i valeniveivesu. Kauta i kea o Jisu na bula ena nona vakoya na kauveilatai. Vaka tale ga kina ni da toso ena yasana tale yadua, ena yasana ni bula, e kauta tale ga i kea o Jisu na bula. Meda rawata kina na bula tawamudu, me vaka na ka e tukuna o Paula vei ira mai Filipai wase 1 tikina e 21, ni sa i Karisito kau sa bula kina, ia sa vinaka kevaka kau sa mate. Jisu Karisito na noqu Kalou ni bula, Jisu Karisito tale ga na noqu Kalou ni mate. Niu tu vata kei Karisito, au bula se au mate, sa ka taucoko ga ni bula na neirau bula vata kei na noqu Turaga. Sa sega e dua vei keda sa bula ena vukuna ga, se mate ena vukuna ga. Keva eda sa bula, eda sa bula vua na Turaga. Keva eda sa mate, eda sa mate vua na Turaga. Koya gona, se da bula, se da mate, eda sa nona ga na Turaga. Sa na kerei keda meda na lagata na ika257 ni sere, me tini saka kina na noda soqoni. Au sa na qai kerea na vunivola ni bula raraba me na mai tinia saka na noda lotu ena mataka oqo. Rogo mai na kacikaci ki vei keda ga oqo, meda dui vakaitavi mai na were ni Kalou. Levu sara na vuata sa matua edaidai, lewe lailai na tamata mera laki tauca mai. Meda sa tu cake, sere me tini saka kina na noda soqoni. Kemuni na neimami Turaga, keimami via bula. Sa sega ni dua vei keimami e via mate, me keimami bula me vaka ko ni sa bula na neimami Turaga. Keimami gadreva na veivakadeitaki ni tukutuku oqo me na kasa dei tiko ena neimami bula ena veigauna kece ga. Keimami lotu ena mataka edaidai, o ira era vakarorogo tiko mai na biau livaliva, me ra na bula ni ko ni sa bula na neimami Kalou. Na vakalevu na itukutuku mai vua nomuni tamata, turaga na italatala qase ni wasewase o Suva. Sa laudonu, tau ena kena gauna dodonu kei na vanua dodonu. Yalovinaka me bula ko Viti, me bula o ira na itokani era tiko na vale ni veivakadodonutaki, ni ko ni sa bula na neimami Turaga. Na vakalevu na itukutuku ena mataka edaidai, vakalougatataka na nodra bula ivavakoso siga nikua. Tu na veiqaravi ena yakavi edaidai, keimami sa rai tiko vei kemuni ni ko ni na liutaki keimami kina na Turaga. Oqori na masu sa cabo i vei kemuni, keimami sa qai kerea nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu, na Dauniveitaciguvi na Kalou levu na Yalo Tabu, me sa tiko vata kei keda edaidai ena veigauna kece ga, Turaga, me kakua sara ni mudu. Emeni. Jisu. Emeni, emeni.